Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man sya'a bil wilayah. Yakni aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih ia dari segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai wali Allah. Wa khassasahu bihamli asrarihi, yakni aku menentukan ia akan dia untuk membawakan segala rahasianya. Wa jazabahu minhu bisabiqil inayah, yakni dan aku menghimpunkan akan dia kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongan. Wa ashkuruhu amanna alaina bil iman bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarir rabbaniyah, yakni aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa ia mengaruniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabi Allah dan segala wali Allah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Wa waffaqana limutaba'ati sunnatihimul bahiyatis saniyah, yakni dan ia telah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Wa usalli wa usallim ala man sajada lahul malaku wa huwa fi dhahri abihi as-suri, yakni dan aku memohonkan rahmat dan sejahteranya atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat sedangkan ia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahir, yaitu Nabi Adam alaihi salam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim fi sabilin nuri, yakni dan atas segala keluarganya dan sahabatnya dan segala yang mengikuti akan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal yang salih. Wa ba'du, kemudian daripada itu berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Syedi Syekh Muhammad Samman bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu, ia segala saudaraku manakala aku dengar, aku lihat akan riwayat daripada guruku daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bermula daripada ketika dibaca manaqib wali Allah itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkan, serta diiktikadkan dengan yakin hatinya bahawa orang benar-benar wali Allah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan manakib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Quran dan tahlil dan bersedekah mana sekuasanya. Tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekadar fahamku yang bebal ini. Aku himpunkan akan setengah karamat guruku, yaitu Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad Samman radhiyallahu anhu, ahli syariah wal tariqah wal haqiqah, yaitu kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Barang siapa berkehendak ziarah akan kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada halnya tiada minta izin kepadanya, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia. Jikalau sah pada zahirnya sekalipun dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu kasih sayang kepada orang yang talibul alim dan kepada orang yang alim-alim dan orang yang salih-salih dan kepada segala orang-orang fakir dan miskin, dan lagi pula suka ia berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah daripada orang yang alim-alim dan orang salih-salih, dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Dan adalahnya tabiat radhiyallahu anhu itu ketika masa kecil hingga sampai had mursyidnya, dan lagi pula ia sangat memuliakan ibu bapanya. Lagi pula mengekalkan musyahadatil wujud dan muraqabah dan ibadah hingga ia meninggalkan daripada adat dan malawani ia akan hawa nafsunya, hingga
daripada yang halal sekalipun, dan tiada tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit jua. Dan apabila ia diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang yang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur, maka bangun daripada tidurnya, lalu ia rotib sahur. Kemudian daripada itu lalu sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak, lalu pula rotib subuh hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira segalah, maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul isyraq 2 rakaat. Dan apabila sampai seperempat hari, maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul duha sebanyak 12 rakaat, dan yang terafdal itu adalah 8 rakaat. Dan lagi pula ia radhiyallahu anhu itu membanyakan puasa sunat dan membacakan riyadah dan menjauhi daripada lezzatud dunia hingga pada yang halal sekalipun. Maka segala yang tersebut itu adalah halnya di masa kecil, yakni sebelum balighnya. Pada masa itu ia disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam siwan, yakni tempat makan makanan, karena dia hendak diberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai ia daripada makannya, dilihat oleh orang tuanya tempat ia makan seolah-olah tiada dimakannya. Kemudian daripada itu pergilah orang tuanya kepada gurunya membaca Al-Quran di waktu kecil, lalu dikhabarkan oleh orang tuanya daripada hal ihwal anaknya tersebut. Maka dijawab oleh gurunya, janganlah engkau takut akan anakmu itu. Tiada syak dan ragu lagi bahwasanya ia adalah waliullah, dan tiada khilaf lagi antara segala ulama. Dan apabila radhiyallahu anhu melihat akan orang yang memakai pakaian yang indah-indah, dan apabila radhiyallahu anhu melihat akan orang tuanya memakai pakaian yang indah-indah atau memakai pakaian yang ditegah oleh hukum syara', maka dikatanya kepada orang tuanya, wahai orang tuaku, tiadalah suka Tuhan kita kepada orang yang bersuka-suka di dalam dunia ini. Demikianlah hal ihwalnya di masa kecil, yakni sebelum balik. Syahdan adalah halnya Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman itu selalu di dalam zikrullah siang dan malam, dan suka uzlah, artinya menjauhi daripada bercampur dengan manusia dan masuk khalwat, dan melazimkan ziarah ke Baqi', yakni tempat penguburan segala istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul, serta hampir dengan masjidnya pada tiap-tiap hari. Lalu berzikir ia membaca Quran di tempat itu, dan adalah halnya radhiyallahu anhu pada ketika, yakni pada permulaan dia menjalani akan jalan tariqat dan hakikat, memakai pakaian yang indah-indah. Kemudian datanglah Tuan Syekh Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani membawa baju jubah putih, dan dipakaikanlah oleh Tuan Syekh Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani akan baju jubah putih itu kepada Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman Al-Madani. Maka cukuplah dan di kelakuan Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman pada ketika itu, ia menyembunyikan akan ilmunya dan amalnya hingga datang kepadanya perintah dari Hadratir Rasul menyuruh untuk menzahirkan akan ilmunya dan amalnya di dalam negeri Madinatul Rasul seperti kezahiran matahari pada ketika tengah hari. Kemudian datanglah beberapa orang yang dari beberapa negeri sebab mendengar khabar tentang Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman di dalam negeri Madinatul Rasul. Maka banyaklah orang yang datang dari beberapa negeri untuk mengambil tariqah kepadanya, dan orang yang datang kepadanya daripada raja dan orang-orang kaya memberi hadiah kepadanya seperti emas dan perak dan yang lainnya. Manakala sampai hadiah-hadiah itu kepadanya, maka dibagikannya kepada segala fakir dan miskin hingga habis, tiada lagi tertinggal di dalam tangannya.
Dan berkatalah Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman radhiyallahu anhu kepada segala muridnya, jangan kamu mungkir kepada aku seperti sebagian ahli Madinah yang mungkir mereka itu kepada aku pada zaman sekarang, dari sebab sangat zahirnya di dalam negeri Madinatul Rasul ini. Tiada seorang daripada awliya Allah yang sangat zahir pada masa ini di dalam negeri Madinatul Rasul seperti kezahiranku ini. Jikalau keluar aku daripada negeri Madinah ini, niscaya banyaklah orang Madinah yang tersesat dan setengah daripada wasiat Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman radhiyallahu anhu. Barang siapa membaca Allahumma ghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma raham ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma jibur ummati Sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut setelah sembahyang subuh, niscaya ia masuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Dan lagi kata Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman radhiyallahu anhu, tiadalah pengikutku ini kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan dengan sebab aku mengakalkan membaca doa ini pada tiap-tiap selesai salat subuh 4 kali berturut-turut dengan tiada diselangi dengan perkataan dunia dan lagi wasiat Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman hai segala muridku, sembahyang 5 waktu berjamaah dan sembahyang Jumat dan membanyakkan akan zikrullah wuduan wa asyian qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, dan melazimkan musyahadah wahdatil af'al dan wahdatus sifat dan wahdatul dzat, dan muraqabah dan membanyakkan akan membaca Al-Quran dan salawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan membanyakkan akan istighfar dan membanyakkan hajat segala manusia dan menolongi hamba Allah ketika mendapatkan kesusahan, banyak kesusahan di dunia atau kesusahan akhirat. Karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas di dalam hati dan menambahi kekuatan di dalam mengerjakan segala ibadah dan keyakinan serta keimanan kita kepada Allah Ta'ala. Syahadan adalah Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman itu dilahirkan pada tahun 1132 Hijriah daripada Hijratun Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul, dan diwafatkan radhiyallahu anhu itu pada tahun 1189 dan hijrah dari Hijratun Nabi sallallahu alaihi wasallam hari Arbi'a 2 Dzulhijjatul Mubarakah, dan dimakamkan di Baqi' berhampiran dengan pekuburan segala istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini suatu faedah barang siapa melazimkan membaca manaqib Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman pada tiap-tiap tahun sekali, serta bersama-sama orang banyak dan membaca Al-Quran serta bertahlil dan bersedekah sekadar kemampuannya, kemudian dihadiahkan pahalanya kepada Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman. Apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya, niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal, dan lagi Allah akan membanyakkan segala hajatnya min umurid dunia wal akhirah. Wallahu a'lam. Ya Allah ya Rahman jud lana bil aman bil wali qabil aqwal قل
زاد شوق المعنى لغزال المعنى وشهود المعنى
قطب وانا الحبيب السمان قطب كل الأقطاب فاتح للأبواب من أتاه مخاف وخذي بالغفران يا الله رحمن جد لنا بالأمان بالولي قطب الأكوان الحبيب السمان ناديه خطب قد أو كرب أو جفاك الحب المناد يا سمان يا الله لنا بالأمان قطب الأكوان الحبيب السمان ناديه خطب قد أو كرب أو جفاك الحب المداد يا سمان يا الله يا رحمن لنا بالأمان بالولي قطب الأكوان الحبيب من ناديه خطب قد أو كرب أو جفاك الحب المداد يا سمان يا الله يا رحمن بالأمان بالولي قطب الأكوان الحبيب السمان وصلاة ربي خير نبي وجميع الصحب ثم آل العدنان يا الله يا رحمن جد لنا بالأمان بالولي أكوان الحبيب السمان ما تغنى القمر جنح يسري وتبنى يجري دمع صابل والحان يا الله يا رحمن لنا بالأمان بالولي قطب الأكوان الحبيب السمان يلزم باب شيل الله شيل
مقدر فكر واختيار قدعوا ما وراء وتدبير أيضا وشهد من يراك مولاك المهيمن إنه يراك ففوض له مراق واسن الظنون سمنا لا تكسر همك ما قدر يكون لا تكسر ما قدر يكون كل ولم وكيف قول ذي الحمق شل الله شيل الله يا شيخ يا سم من يعترض على الله الذي خلق شل الله شيل الله يا شيخ يا سم من قد قضى وقدر كل شيء بحق شل الله شيل الله من يقول بتنبه واترك المجد سمنا لا تكسر همك ما قدر يكون تعالى بالرزق القوام ما في الكتاب المنزل نور للأنام سمى الفرض فريضة والسخط حرام من والقناع راحة والطمع الجنون لا شيء يا شيخ يا سمنا لا تكسر همك ما قدر يكون أنت والخلائق كلهم عبيد لله والإله فينا يفعل ما يريد حمق وتمامق ويحق ما يفيد هو القضاء تقدم فهو
كن من لا تكسر همك ما قدر يكن يكن الذي لغيرك لا يصل إليك من هو الذي كسر لك حاصل لديك سمى فاستغفر بربك والذي عليك من في الفضل حقيقة والشرع المصون يا سمن لا تكسر همك ما قدر يكن قدر يكن شرع المصطفى الهادي البشير شيخ يا سمن ختم الأنبياء البدر المنير يا شيخ يا سمر صلى الله عليه الرب القادر يا سمن ما ريح صبا مالت بالغصن شيل الله يا شيخ يا سمن وعافنا يا كريم وعافنا يا رحيم وعافنا يا رحمن الرحيم يا مولانا يا مجيب يا حاضرا يا غيب توسلنا إليك بالحبيب تغري حاجتنا والمسلمين أغرب اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وسلامة من كل اسم وغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار واكتب اللهم السلامة والصحة والعافية والغنيمة لنا ولعبيدك الهزاد والغزاة والزوال والمسافر والمقيم في برك وبارك من المؤمنين وقنا وأيام شر الظالمين والباغين والحاسدين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما صلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى كرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم تقبل الله منكم